Znacie na pewno taki film, jeszcze czarno-biały, który się nazywa Monidło. To jest monidło. Tak między Bogiem a prawdą nie bardzo wiadomo, co to jest za technika. To jest karton, na który naniesiono jest fotografia, ale ja nie o technice chciałabym go dać. I no o tym chłopie, który jest na tym monidle. To jest mój pradziadek, ojciec mojej babki, która się narodziła pod koniec XIX wieku, a nazywał się Leon Furgalski. My się nie poradzimy przedstawić dzisiaj, jak jeszcze 2-3 pokolenia temu nazad ludziska żyli. W jakich warunkach, jakim było. Te nasze roszczeniowe pokolenie to richtig przesadzą. On nie był głupim człowiekiem. Był mechanikiem na maszynowni na kopalni Niwka Modrzejów, czyli miał fajną robotę i był kształcony, ale powiem wam coś, co was pewno, nie wiem, zaskoczy, zadziwi. Był ojcem 18 dzieci. Straszne, nie? My dzisiaj nie poradzimy sobie przedstawić, że mielibyśmy mieć więcej jak 2, 3. Rodzina, co ma 4 dziecka, to jest w dzisiejszych czasach nazywano wielodzietna rodzina. No, wiele jest tych dziecek, nie? Ale chcę wam powiedzieć, w jakich warunkach oni żyli i co z tymi dzieckami. Była taka naturalna selekcja, przeżyło ino 6, w tym moja babka Karolina. I moja babka Karolina, ona, przedstawcie się, przeżyła 98 roków. A lekarz, który przyszedł stwierdzić zgon, padł, jeszcze nie było czasów transplantacji, że jakby jej wymontować serce, to one by jeszcze robiło 50 roków. Co się stało z tamtymi dzieckami? Po jakiemu one umarły? Umarły, przedstawcie się, na coś, co jest dzisiaj no w ogóle niemożliwe. Umarły na krzywicę, która była nazywana w tamtych czasach angielską chorobą albo angielką. I babka mi to opowiadali, jak to wyglądało, że ten niedobór wapnia był taki, że się zapadała czaszka, zapadały się żebra, nic sam nie fungowało, dziecko nie poradziło dychać i umierało. Pozostałe wszystkie rodzeństwo od mojej babki żyło tak samo długo. Czyli tak, że padała naturalna selekcja. Ale ja już to w jakim filmie gadała, że moja babka była zaprzeczeniem zdrowego odżywiania. Ona jadła takie rzeczy, co dzisiaj każdy dietetyk by się chycił za głowę. Mleko pełnotłuste, ciepała do niego łyżka miodu i jeszcze łyżka masła. Jak się robiła jajecznica 3 razy na tydzień, czyli cholesterol, nie? To na jedne jajko przypadała 1 łyżka masła, czyli to było moc tłuste. Robiła sama nalewki, czyli tymi nalewkami na szpirytusie koniecznie też się lekowała i one nigdy nic nie było. Ona poradziła jechać kajsip na Byzuch, jechać na jakieś wczasy. No po prostu ta co 3. osoba z tej familii, co przeżyła, oni mieli takie geny, że te geny richtig były tymi najlepszymi. No ale jakbyście się tak podziwali, jak one mieszkali, ta moja babka, ta jego dcera, ona służyła we dworze, a oni wszyscy mieszkali w czworakach. Czworaki to były takie, nie wiem czy w ogóle ktoś z was wie,
takie 4 izby z jedną wspólną kuchnią przy tym dworze. No i tamte dziecka to wszystko razem się kitrasiło na tej izbie, na zoli spało. Tym to pierwszy dopod łodzienie, to tym miał co łoblic, tym to pierwszy poszł do miski i chycił ta łyżka, to był najedzony. Jak się dzisiaj dziwą na te dziecka, co zaś apetytu nie mają, co jakieś tam im chocki, klocki pokazują, co by one coś ich zjadło, to się tak czasami myśla, że brakuje takiej konkurencji do miski, konkurencji do tego odziewku i konkurencji do życia. No nie chcę wam sam co chwila gadać, pomyślcie o tym, ale pomyślcie o tym.